En comorien ou en français ? En comorien d'abord. En comorien. Nous nous adressons aux Comoriens. Merci. Non. Assalamu alaikum. Ngamdjoka, en ce moment, ngari traversé o pandémie ilio, malheureusement, ilio na impact kuhusu famwe monde sportif, domaine yahatru inu. Donc, ze conditions ngizo très difficiles. Namna ka CAF warandzishia, warisaisisse officiellement. Malheureusement, ze 5000 entrées raka lazimu rizifanye, gouvernement wari autorisé, zidja zizilo. Donc, CAF warambia ka ngwari permettre seulement 200 personnes en VIP. Donc, zidja zishamboulé ze organisation yahatru pia. Donc, amio wandru pia wa respecter ze conditions izo, hauka c'est très important, ngari jouer journée éliminatoire, la quatrième journée. Na ngiyo très important pour les Comores et pour nous tous. Donc, tsidjo handza ze ndrongoo izo wandru wazelewe, parce que eka karidja shinda ra respecter ze conditions izo, ngaridjo kana pénalité idjoka encore plus difficile. Déjà, mwaha djana rinikwa sanction, yatsuka shashi, mana ika 15 000 dollars, yo 7 millions ya shikomori. Rinikwa na sursis tsena. Donc, eka cette fois-ci, karidja shinda ra respecter ze conditions imposées par la CAF, ngedjoka hatwari. Na mtafadhwali murespecte ze ndrongoo izo, karidjadjo handza ike ka butsike ma supporters, mana ma supporters ndo wandru wadjoka warinika nvuu, mais malheureusement, c'est pas possible. Donc, na mtafadhwali mkantsi malahoni, musuive ze ndrongoo izo à travers ORTC, Comores Telecom, nde ma partenaires watru, RCM 13, wadjo diffuser, wafanye namna ka wandru pia washinde wa suive comme pendant e période de championnat. Et kamwe ngapvendze rihundre mtruweze dua, ze ndrongoo zinu zipvire ha salama, rishinde rigagne, ridje rifête pvwadzima. Voilà, donc, c'est un message ngiyo très important. Na mtafadhwali mkantsi malahoni, mtsifanye fidjo, wandru watsitsahe wa forcer, wambe ka ngwandjiao mwa ze stade, parce que le moindre petit problème, apvo CAF ngwadjo djo wari sanctionner, au wazie match, wambe ka pvo riéliminer wa bure, na pvo yo tsi nde ndrongoo randzao. Ngamwandzo e foot, sisi ngarandzo sontsi pia e foot, ngarandzo risaidie Cœlacanthes, yo nde manière ridjo djo ufanya, risaidie, rikantsi malahoni, rirespecte ze conditions izo. Marhaba. Au niveau ya sirikali, les fédérations, eze dispositions wazifanya, ili hau makinisha wa Komori, tuko ushindzi wa harumwa mashini kwezi, madame. Ze dispositions zafanyishiwa au niveau du gouvernement, wo ngwarishiliao, parce que bien sûr, si ngari dépendre tsena ne CAF, ngwari accompagner, ngapvo ze mesures sécuritaires, ngapvo e Croissant Rouge, ngapvo e gendarmerie, ngapvo ze conditions izo pia ngizo yapvo. Ngo eni siku rikofanya, pratiquement eni siku rikofanya ze réunion izo, donc, wo ngo ma prêts, et ze ndrongoo, bon, zidja zibadiliha à la dernière minute, sha ze préparatifs ngizo bon fixe. Madame, au niveau de la presse, au niveau de la presse, madame, nakandza ni mkomori mguguru, narambe ze kweli. Djo kima benzi ona tsi djo terrain, sha wadje wazingize e stade, yani, yendo kwa malizo tsena ngamzizi yao. Na suala mtiti, aongeza yabo. Mhana message kayao, hama nyi wandza u minimiser ze média zabaki. Mhana média mbili, na voka tokana. Kawandza ngale ze média zilo pvanu pia. Ze média zisha mtsu hana média mbili, ORTC, RCM 13. Eba ze média za saka mtsu zinika importance ya winu, namna indwaji ya. Pas du tout. Ze presse pia ngizo très important. Et quand vous chez Léo, ngapvo suku tsimlalika nyontsi pia tsimwambia nika nyinyi nde ma partenaires wahatru. Sha pvanu e CAF ngo très strict. Wartolea liste. Amwe ze média TV, watria 10 personnes. Hata ze presse écrite kazidjavumbulwa, watria photographe 5. Tsikahamba ka rionane, ridje rangalie pvwadzima mwishiliane. Ka, amwe ze 5. Ridjo handza nyontsi pia mke yao, parce que c'est très important pour nous, comme pour le monde entier, ze ndrongoo izo zidiffuseo. Donc, eka mshinde mwangalia entre vous, ze cinq personnes izo, wadje wa représenter e presse écrite, hau kanga pvo deux photographes, ole karifanye cinq photographes. En tout cas, ritsahe namna karitsi dépasser ze nombre zahantsiwa pvanu. Mana wo ngo yapvo, ngapvo mndru ulio yapvo wa CAF, ngudjo zitunda. Na haka strict, amwa ze réunion, e réunion yadja na haka vraiment strict. Madame, kamtsina, ikatele wanu, kamtsina uhuria, Au niveau de la presse, kapvatsi huru ya tsaila ukaya nyinyi, weyakaye ye presse, ndo wandzani wanyu, kamtsina namna upvira. Pvanu wana Afrique, ngapvo presse zindji yawo, ngapvo wanadamu wandji. Pvanu inu stratégie ndizwa. Iliyo pvanu leo. Zinu décision zarengwa ni CAF. Hau hasibabu ye Covid. Waono ka sisi karidja paro shinda rafanya organisation avec public, hau semi-clos. Wariuzisa ze ndrongoo izo pia. Donc, hasibabu izo, warambia ka pvo kwanodjo ripermettre rifanye même à semi-clos, même par rapport au gouvernement, karinika 5000 personnes au lieu de 10 000, 10 000 et quelques, warambia ka kwanodjua uripermettre ze, ndini, ze, e faveur ye gouvernement, warihantsisao seulement 200 places. Donc, hasibabu eze problèmes za Covid, justement, ngwandzo watrawe ze risques, hauka karidja hundra expérience ya organiser match avec un grand public. Sandani djo garantie mloniyo par rapport na sécurité, mana uzonesa pvanu ngamhadisi yo pvumba za sécurité, sha, nungo mwe pénalité ya kapvanu yo problème za sécurité, harumwa match ya kana wandru wendji ya juzi ila. Leo apvaha inu match beshe ngiyo huis clos, sha ubidi azonesa pvanu ngapvo wandru kudjua ufushia, fushia, watsingila ye sécurité wa mrassurer yani namna hindri, hata match inu ke sûr kana. Bon, e gendarmerie wafanya ze plan de sécurité zao. Sha pvanu inu jeu iri concerner sontsi pia. C'est pas que la gendarmerie, ngarandzao wandru pia, ra mtiti ra mhuu, wake conscient. Conscience. Bon, nde mana namba ka pvanu, mtsifanye uguguru, mana mwefanya guguru gendarmerie ngo yapvo. Bese kwana ushinda waziye pia. Sha apvo ngamdjo menya, ngamdjo menyelea e Komori. Ngamdjo, comment dire, ngamdjo diminuer ze chances zahatru. Donc, namke makini, mke responsable, mwelewe ze ndrongoo izo, ça, c'est pas que karitsu handza mdje. Sha, izinu conditions zahantsiwa ni CAF. Eka karidja shinda razi respecter, apvo ngaridjimenyelea. Eka ngaridjimenyelea, ça veut dire ka ngarimenyao ese la compte. Tsi nde ntsi bahi. Na pvo, ye objectif yahatru ndo ka rende amwa ikani. Donc, heni mndru nake responsable. Waone ka pvo, watsifanye uguguru ra mtiti ra mhuu, waone ka pvo ngwakantsi malahoni, wangalie télé. Djahiri rafanya ze championnat. C'est très important. Ngarike ma presse madame harumwa ze média. Yaani média privé, ngapvo média local, ngapvo média privé, ngapvo média public. Ngarike ma presse. Ye dossier yi précisé namnadje? Kadja précisé wa hata. Pvanu ta kadja hantsiwa ka média. Watsotria TV et photographe. Wasa pia wandru wa rubrique za concerné et staff ya autour du stade médical, sécurité, nettoyeur, marketing, kwadja précisé. Donc, sisi, mana wandru wakao, mana ngapvo wandru wadjuka, kwatsina nécessité haku, itso nde sécurité khaswatan, no wandru wao mwa bunguza mwe ze localité zindru, izo ni mwa ndjize ma journaliste ba idjo uka ba handu kwatsi mpaka wake public. Sisi ridjo handza, ka uheni mndru adjo shinda risaidie, que ce soit médiatique, que ce soit sécuritaire, wake yapvo. Mana inu journée très importante, ngamdjuwao. Sha, warihantsiza liste avec un nombre bien précis. Donc, yo nde mana nimwambie ka ngaritsahao faveur mwelewe. Murisaidie. Mana ka kamdjafanya e hazi yo, kamdjarisaidia, apvo ngarendao à l'échec. Avant même uteza mwa e mpira, ngarendao à l'échec. Hauka e mndru wo CAF ulio yapvo. Ngudjo tunda. Ngudjo tsaha ndrongoo, arimenyele, na ritsende obuye e rêve yahatru. Tafsiri madame katsina wandru, nyinga mdépendé ne CAF, he liste iyo, ngamwendo mwendo unu. E message presse, wadjo poli, wadjo loshe ma supporters na wakomori harumwa wakati ya manda unu, wadjo ndo wandze na undani. Hesho abashe machini, udjo besha message yenu. Le plus important, le kandwa stay, et surtout mtweze dua, hauka ngamdjuwa ka ze dua zahatru zo nkali, zo, mashallah, ka ngasi pvwadzima. Rishindi ritsanganyiha pour une fois, rike pvwadzima, wanu pvutsike wandru wadjo ubalia uguguru, au ndini wambe ka kwatsuandza waelewe, wandzo à tout prix, na wadja warimenyele hasibabu mndru mdzima au waili, ridje rimenye e rêve yahatru. Donc, message nandzo nipase, na mtafadhwali mrespecte ze ndrongoo zinu, zahambwa pvanu ne CAF, mana karidjadjo handza, Nke mahala ho mtwe ze dua, ze fatiha izo risaidie Cœlacanthes, risaidie sontsi pia, utsikoze mndru, riwaswili mahala randzao rende. Madame, ora rassuré, uka kapvatsi ma infiltrés wadjo ndja pvanu ya unanya na uwandzani. Na. Kapvatsi ma infiltrés wadjo pvira pvanu wandjie, wandru bahi, ikao watsu wandza wende waone bahi. Mimi, yo nde ndrongo nandzao nimwambieni, kam nde ma média mlio pvanu, mwambie mpase message. Tsina ushinda nizie mndru, sha yo, amfanyo, comment dire, amfanyo appel à chaque conscience, la conscience individuelle de chaque personne. Ra mtiti, ra mhuu, waelewe. Karina ushinda rizie maguguru, sha pvo mguguru andjo tsaha a force andjie, apvo nguru mengeleo. Ngaivumbua ye orodha yafanyiwa. Ye orodha ikantsi ya uka kapvatsi ndrongo ridjo zitunda pvanu, zaka hatwari pvwapvira mndru bahi yenda kantsi ya tilwa harumwa liste. Non, non. Sisi, ngarifanyao hazi yatru ripase ze information, ngapvo wandru wa sécurité walio yapvo wafanyao ze hazi izo. Tsina ushinda nuhambie pvanu ka ngapvodjo ndjia mndru, amio Mungu pvutsi ndjie mndru. Udjo fanya gugura wadja fanya hatwari, yo umengelea ze hazi zahatru. Marahaba. Marahaba, madame la présidente.